Well inis tá muid go le duine ceacht Corpoideachas. Agus le éon ceacht Corpoideachas sola dosí muid caithemuid taobh suas na gath. Well, tá muid go tosí go deas ré, tá muid go tosí I siúl ar spotta dús. Seolín. Go deas ré, siúl ar spotta. Sin é agus tá muid go fáil beagán níos tapóla. Agus bris riocht is sodar ar an spotta agus fáil níos tapóla fós. Agus inis arda do glúna, suas, agus 5, 4, 3, 2, hir. Cearc go leor. Tá muid duna go leor caint faoin nghaoi le seachtain an nos, mar sin tá muid go muilte gcuiche a dhéanamh a gúsáid ar láva. Cearc go leor chun tosa ar dús. 1, 2, 3, 4, 5 agus an tro eile 5, 4, 3, 2, hir. An láimh eile is an uair seo, chun tosa ar dús. 1, 2, 3, 4, 5 agus an tro eile 5, 4, 3, 2, hir. Nis tá muid a gol ar gaan a rolú. Nis bí cuaramach agus tú rolú de cheann nach nionn tú ró hapaige nó ar go ngorta do bhuineal. Nis tá muid a gol tróháin 3 uaire agus an bailach eile 3 uaire freisin. Bhfuil si bré? Cearc go leor. 1, 2, 3 agus an bailach eile ar ís go deas ré. 1, 2, 3. Cearc go leor. Tá muid téite suas inis nach bhfuil? Well, tá muid inis a gol I dtéanamh riant Léimt. Nis gon ceachta tas tá cúpla húpwet, tá chead cín amsan seo ar a tála, gan glas, goran buí agus dearg, de tá circa le harns le cailc más míon leat freisin. Nis tá muid gol ar dús, tá muid gol Léimt le rá chois, tá muid gol Léimt ón húp glas, go dtí an húp dearg, agus nuair freiche muid an húp dearg, tá muid gol casa timppel in casa óháin agus chuineálarn ar eis go dtí an húp glas a ríist. Cearc go leor. Bhfuil si bré rá chois ar dús, chuir lib agus nó go dtí an húp dearg. Seo léinn 3, 2, hir. 1, 2, agus rá casa timppel agus ar eis. Mar sib, cearc go leor. Tríanam dé an beagán níos deacra ús muid cosáin an uair seo. Chosheas ar dús. Bhfuil si bré? Seas géir chosheas agus am go Léimt go dtí seo ar ríist casa timppel agus ar eis ar ríist leis go chéana. 3, 2, hir. Agus casa timppel agus ar eis. Mar sib, an chos sléan uair seo. Bhfuil si bré? 3, 2, hir. Agus casa timppel. Oh! Nis, muid ná leis níl ar éon bailach eile. Dús muid ráchas, dús muid cosheas, dús muid chosré. Tá muid ná an dáchas úsad gach ré ceann, nach bhfuil gach darna ceann. Tá sí leis cosheas, muid go le bailachá timppel agus ar eis ríist. Bhfuil si bré? 3, 2, hir. Agus ar eis. Cearc go leor. Tá muid go le fórú síos inis. Nis dús an sib na glúine go leor an sin, mar sin tá muid go na glúine orú síos ar dús. Cuine le chéile mar seo iad agus 5 uaire timppel. 1, 2, 3, 4, 5 agus an bailach eile. 1, 2, 3, 4, 5. Nis sin do lábha suas go fád sa dúnán, suas, agus síos. Agus cuine síos iad agus ach mar sin agus suas go deas ré.